Mbak Wali-wali ga. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Bugis Story Channel. Dan kali ini sappo lagi di Simalelle-elle dulu di lokasi Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan. Sappa-sappa ulo THR sappo. Jesi olo di. Jesi ka video perjalanan siba video pattasi edisi malelle-elle, guys. Karena lama sekali tidak pernah ka live sappo. Jadi edisi live-live yolo malelle-elle. Halo sappo yang baru bergabung, jangan lupa kina like-like edisi malelle-elle dulu, guys. Tapirle di Bone, tepatnya di Desa Pallawa, Kecamatan Tellulimpol. Makasih sappo sudah bergabung. Ini tidak ada dulu lagu Bugisnya, edisi malelle-elle dulu, guys. Sappa-sappa THR. Anu, bibi aga senna ye, bibi pertiwi, guys. Gello sedia fa langsung akkatenni. Langsung akkatenni ku aku. Oke, makasih sappo. Jangan lupa ki komen-komen. Live-live dolo magaga je na jaringanna magello maga. Jangan sampai manenna mana maja jaringangnge sappo. Ade paga komentar wita cumpa. Absen-absen ki dulu sappo, dari mana saja menonton live ini, edisi malelle-elle yolo, guys. Ini di kana Jaguntua ka itu sappo, Tarakan hadir iya Jaguntua. Ini. Makasih Tarakan sudah bergabung. Sigai longogi yolo sappo he Jaguntua, degaga he. Jaguntua sappo. Kebetulan mamanya tidak mau di-spill karena tidak pakai jilbab i, jadi masuk bu. Le anu, bibi pertiwi gare senna, guys. Pole kalau video pas teppe, tapi agak sulit ya ala videona, guys, karena pole barelle masuk bui. Terpaksa le suka bola malelle-elle. Untuk saya spill itu di, saya itu di pegunungan, guys. Teman-teman bisa lihat itu di belakang rumah, gunung. Bulu, guys. Tepatnya di Gattunga, mungkin ada orang Bone di sini yang menonton live ini ya. Oh, goyang-goyang, guys. Siapa tahu kata Bone menonton, ini saya berada di daerah Bone, guys. Bone bagian barat. Tepatnya di Desa Pallawa, Kecamatan Tellulimpoe. Relletoa. Jadi lengi sule ya aga naseng ite sappo ku kampotta ya massule relle di. Mabbebbi relle, maccubbi relle, malaleng senna di, guys. Jadi teman sappo-sappo ku Bugis Paranto. Ulle pura ro pada maddare di, pada leng asenna aga yaseng ku makkue. Ya ku ya to Soppeng, makkadaki massule. Makasih sappo, 20 mata memandang, komen-komen ki, absen-absen ki, dari mana saja sappo. Pak metta sebenarnya nappa ka live-live. Akibat ti elongogi bawa ti waplo konte-konte Pak Galung. Siapa to kasi kampongki Soppeng. Jaji makkakkue engka sika di Bone. Di Bone bagian barat sappo. Baru Tarakan sudah makkomeng. Ogi pole tega manekki sappo yang menonton yessoe. Absen-absenki dulu karena orang Bugis itu anu terkenal di mana-mana sappo. Di Malaysia, di Papua, bahkan di Amerika juga ada. Masiri bu e, ina lo yala video guys. Dena jilbab. Ini. Sandena kada manu putra-putra kettoki elong Ogi sappo. Nah, de wedding ta'na kulekki mapputara elong Ogi to, jadi terpaksa sia manenna-nenna. Iya ga makkelo sappo. Tapi, ai, lari mana penontongnge sappo kia makkelo. Mau sude mabboka tu kuede ku iya makkelo. Terima kasih sappoku sudah bergabung di siang hari ini, edisi dulu malelle-relle, guys. Nasaba metta weda seddi deng kulai, maderri ka komentar magaga jita ku live ki, jadi live-live sika dolo sappo. De kue garelle kumpaki lo kue. Ayo, matebbe, matebbe sappo. Matebbe ladde. Jadi sambil maccarita ki, komen-komen sappo, pole tega manengngi yang menonton video ini, yang penghuni Bugis Story selama ini. Terima kasih semua sudah berkunjung di Bugis Story. Nasaba magi asa Bugis Story karena kontennya Ogi-Ogi sama sappo. Jadi kalau Ogi, lekka mabbicara Ogi tokka sappo. Jadi ku pura dipakkue lesi anu, aga senna leto i sappo. Aga tona pale hadir ki buat sapa-sapa sappo. Sapa-sapa ki yolo THR. Malelle-lelle yolo, guys. Awas Alfi. Kenapa Alfi? Engka to malaling arelle papar, mamotoro magandeng arelle papar. Pakai kapan? Tiga, mau dibolak kapan? Hah? Muhammad Saputra, tetteki leppa di live Bugis, sorry apa. Biasa jama malele arelle. Mengingat masa kecil aku di Soppeng. Wah. Tahun 70, sedangkan saya itu kelahiran tahun 82, sappo. Berarti depu jaji. Berarti matotoni sappo, apa, sedangkan ya kelahiran 82. Nah, berarti iya, urapi biasa malele arelle to sappo, Soppeng. Soppeng tega ki sappo, iya Soppeng Cabbeng, Cabbengnge. Tapi riolo degaga di, degaga bibit pertanian. Jadi petar tuseng. Maka kue, kania sa bibit pertanian sappo. Maddupa-dupang merekna bibit relle. Komen-komen ki sappo iya leppang manontong di bara wissekki makkada pole tegai bilangki. Misalnya Tarakan hadir, Samarinda hadir, atau Papua hadir. Ayakna ujuk mak jujung. Cabut ni, Ndoro. Dak. Cabut ni, buka ni. Mega to beccu, guys, ya. Ada ulu-ulu manu. Makasih sappo sudah leppa-leppaki menonton di live Bugis Story. Pemirsa nomor dua limamu. Oke, terima kasih semua yang sudah mampir di Bugis Story. Jangan lupa ki like, komen, dan subscribe sappo. Ya ku matu lesu si ka wettu anu si, wettu attasingeng si ku Soppeng, jadi kasi tu matu video-video attasi. Sambil backsound elong ogi sappo. Kebetulan elong ogi e ciptaan dari almarhum Haji Mustafa Bande dan juga pewarisnya Bang Iping. Nah, mengizinkan saya mengupload lagu-lagunya atau karya-karyanya sappo, dengan catatan ya kalau ada hasil, ibage sappo, artinya engka perseng untukna dalle'na rekeng pencipta lagu e. Oke, sappo. Ini naik noko, guys. Pasti kan napake tau ku kampota sappo mabbibbi arelle, mabbibbi arelle, guys. Iye, massule arelle senna, guys, e. Isse ku kampota aga senna. Oh, Tajjuncu yawa, La Tompo. Nah, arelle antar paling makessing bagi saya, semoga sukses dan berkembang. Oh iye, terima kasih banyak sappo, ko Tajjuncu. Tajjuncu dari Ajue Padali biasa maneng ulejama sappo. Padali, onronna paddare arelle. Kebetulan di sana itu tuan tanahnya atau ketua kelompok tani, sappisekku sappo. Alena punna kurodo Padali, tella e laleng kampongnge Bola Bessi. Di mana dulu tempatnya pro dan kontra perusahaan tebu. Tapi Yogi sappo napertahankan. Jadi makkekkue arelle berkembang di situ sappo. Ponakang, sapupu, ada bersama di situ di Todana Tajungsu, guys. Anak-anak anu ko, guys, isuro lo ri lalawi. Ah, iyaro tadi sumangana sappo kulellekka na kulikka tamma kome-kome deh. Ada pole ka Tajuncu, pole ka Papua. Ah, masumange seddi pada taugi deh siruntu. Jadi, kokka maccarita, engka makkome sappo, engka wedding ubahas, engka wedding baca-baca deh. Sambil malallearelle ka. Aga. Mana makkempe rambutan. Kedde bola, guys. Nih, kebetulan mega buana rambutakku soda bola, guys. Itu ditanam mungkin tahun 80-an. Sini kan ini malappo nih, di gagal waktu. Oke, pelo guys, coba karena mega ni malappo, taitani he. Mega ni malappo. Mega ni malappo guys, degaga pura lelle, jadi ya siolo lette lo to pale ne olo guys. Deh. Terpaksa ya si letto-letto ya guys. Pak lalekum he, desi gai bu. Oke, ileggasi pura sulo. Degaga elong Ogi olo sappo. Kebetulan ini mereka ri kamponna matuakku. Sakkerellai paku, jadi monro ka mabbantu-bantu olo sappo. Terima kasih banyak sama sappo yang sudah mampir menonton-nonton biar sebentar. Tona puraki leppa-leppa sinampe. Hari bola lo majilbab ni guys. Boleh maju jule. Ero pak manyameng metto sedding matto katto he. Matto guys. Ah. Ada baja monriku malapor le monriku guys. Berdiri teku monriku guys. De baja malappo he. Malapor le ku monriku de napur lalle. Sebagian kana pur lalle guys, ara. Puri lalle. Katore, aro. Sementara malalito guys. Jadi aro motoroku na, Hamsa Fitri channel YouTube. Jadi channel utama ero guys. Di toki leppa kuro di Hamsa Fitri channel. Di situ lagu-lagu dangdut. Kedo-kedo ke guys. Kedo-kedo. Ah, gallo nih guys. Oke sappo, lanjutkan lagi pekerjaan. Tenri seddi di 20 ni menit live ya. Jadi, sappo-sappoku, terima kasih banyak selama ini sudah support Bugis Story dengan subscribe dan aktifkan juga lonceng notifikasinya. Jadi, ko engka upload aku terbaru, menre notifikasinna sappo, ero gunani pesse loncenna. Sappa-sappaki yolo THR, guys. Anre gaji malari-lari le. Dah. Makasih banyak semua sappo yang masih stay menonton live ini, menemani saya marelle-relle. Namega macumpa naseng kappa makkelong ogi, karena de sempa makkelo, guys. Maja suara. Ramalang toni di. Kapar le padudu manu, guys e. Ndak diweccu e. Pu kedoni kedomu, tassengnge madeceng. Aja namurewe, mumassengeri aleku. Poso, guys, poso. Oke, yang baru bergabung, jangan lupa kina like, komen, dan subscribe Bugis Story. Pole suka matu ku Soppeng e, guys. Suka galungnge lao. Kadang ku ka galungnge, kadang ku ka lalengnge, Soppeng, Wajo, Bone, Sidrap. Oke, terima kasih yang masih standby hingga saat ini, sappo. Oh, Muhammad semakin ke Barobbo semakin ke depan. Wah, cocok ladde sappo. Napi yo kita komentar ta. Ya ku marakko ni sappo, tanyana barobbo. Ai. Nanre peppe mani semakin di depan. Ogare benno. Ngelloi ai rakko-rakko, guys, napi benno. Kami tu seddi makkeda iya ku iya nasenno pasae, aga nali pertama benno. Nasaba maringeng malise'na karanjengnge, macama buccenna benno nelli, guys. Iya ku bandike nelli bunga sipanrasa micca karanjeng. Yolo pale, guys, pak lo sibuke bakae. Baka, ro baka atteru, guys. Ada pak manyameng matteketto, guys, taccinampe sedih. Malemmai letu. Oke, karena ini live sudah 25 menit, jadi kita live 5 menit ke depan. Jadi live saya sisa 5 menit ke depan, guys. Jadi kita live-nya nanti hanya 30 menit saja ya. Itu termasuk sudah lama. Ini edisi malalle-alle saja dulu ya. De'ga ilong ogina rappo. Jadi jika suka video ini, jangan lupa ki like, komen, dan subscribe, dan subscribe karena gratis, guys, gratis selamanya. Degaga ruginna sappo ta-subscribe karena gratis, menre notifikasinna, loki manontong, jadi to. Jadi konten-kontenku ya, apa memme tinro, guys, mukamma ku ya putera ilong ogi ki de. Setengah jam. Memme tinro. Nah, sibuk anu ro. Bas anu na karena lo ya. Oke, teman-teman. Sappo-sappoku. Cedde mani keloku he. Apa namanya, tali warna malali. Aga ini ya, masih maling. Oke. Pole mempereng rambutan anak gese. Rambutan. Jaji kokko de, guys, deni elli rambutangnge. Diempe ni. Masalah ke karung tu. Tapi mappuasa tawe, guys, jadi denga manre rambutan. Rewe pidi pura buka tawe. Hah? Iga anak ero? Oke, sudah 27 menit ya, guys. Jadi perjumpaan kita pagi menjelang siang ini, sappo, sudah hampir di penghujung live streaming, guys. Nantikan video-video saya selanjutnya di Bugis Story yang lebih seru, lebih keren. Pokoknya dijamin menghibur sappo untuk seluruh masyarakat Bugis sedunia yang ada di muka bumi ini. Oke sih. Alako karung, aro yolo mulolo karungnge. Aro. Manna yolo guys ibu e. Anu ko nanae surma lelirelo. Iyaro ga tella e ga kue wonroi Desa Sappo Gattungeng, Desa Pallawa, Kecamatan Tellu Limpo e, Kabupaten Bone bagian barat, dekat dengan perbatasan Barru dan Pangkep. Jadi sebuah dusun terpencil, namanya Dusun Gattungeng, dan dulunya di sini susah sekali masuk kendaraan di sini, sappo. Oke, karena ini penghujung acara, saya speak-speakkan ki dulu. Karena saya sudah mau berakhir, ini masih banyak sebenarnya mau dilelle dulu, guys. Dan ini sudah selesai sebagian. Ini kulit-kulitnya nanti akan dibuang di belakang rumah. Nah, dan ini masih banyak juga temannya. Oke. Jadi, terima kasih semua yang sudah menonton live hari ini. Yang suka videonya jangan lupa ki like, komen, dan subscribe, dan bantu share. Ya, sappo. Oke. Dengan akhir kata dari saya, Hamzah Fikri atau Bugis Story. Dengan akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.